Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun. Iki dikomentari dong ya, memberi judul faslun. Nek gak salah begitu juga. Oh, nek lebari kan babun tuh. Komentari artinya kan di depannya syarat wajibnya zakat. Nang kene ada zakah itu nek faslun itu masih satu ya, satu pembahasan cuma ada sedikit perbedaan. Ya diberi faslun. Nek wis beda kan babun misal. Gak salah nek nang sarah-sarahe tapi oh begitupun selanjutnya kuwi lho, selanjutnya faslunnya ya takjil zakah kuwi. Maksudnya cuma cara penyampaian saja, ada semacam apa? Komentar di hasiah-hasiah. Tajibu wajib. Niki nek cara dijuduli berarti fi adai zakatil mal ya. Ada zakatil mal. Kemarin pas pengertian apa zakat kan wis enek, zakat itu apa kadar tertentu bukan pekerjaan ya. Nah yang diberikan atau wajib dikeluarkan dari harta atau badan tertentu untuk apa komunitas tertentu, golongan tertentu lah. Yang dikeluarkan ini kan nanti ada kaifiyatul ada ya, kaifiyatul ikhraj lah ini di apa diterangkan di sana kan wajib dikeluarkan dengan cara tertentu ya. Nah ini caranya. Tajibu wajib apa az-zakatu lah ini zakat itu mau tak mungkin kadar ya. Itu disifati wajib kok gak? Wajib itu apa? Nek sing penak-penak mayu sabu ngalafi li sesuatu yang diberi pahala bila dilakukan. Bila dilakukan ini berarti apa? Pekerjaan. Zakat bukan pekerjaan kok iso dihukumi wajib ngono. Ketua nek nang jamu jame adalah kitabullah al-muta'alliq bi fi'lil mukallaf. Lagi bukan fi'lil mukallaf zakat ngono lah. Nah, mulakno nang sarah-sarah engko kan ada uha. Sing pekerjaan itu adanya, bukan zakat. Zakatnya adalah satu sok itu nek cara zakat fitrah atau 2,5% itu zakat. Nah, kadar tertentu. Sehingga tajibu wajib apa zakatu nekani zakat anu ada uha. Oleh wajib ngalal fauri yang atas itu muli. Tidak boleh ditunda kecuali karena suatu sebab. Dosa berarti ya nek ditunda. Nah, dan wong wajib faur. Tapi faure dimulai kapan? Idza tamakkana ing dalam tatkalane kungang sapa malik ai minal ada. Wadhalika utai mengkono tamakkana dan iki minhaj berarti lengringkes ora sing koyo Fathul Wahhab kuwi. Nek koyo Fathul Wahhab wadhalika dibuang toh langsung idza tamakkana bi huduri. Nah, ini bisa dibuang ngono lho. Minhaj belum terlalu seperti itu. Tapi ya wis get-getan mordane saka apa kuwi mau? Sarah kabir semono kandele dadi semene wisan. Wadhalika utai mengkono tamakkun cukup masdare iku bi huduril mali. Kelawan hadire bondo. Nah, tapi kemarin kan sudah dijelaskan nek mal sing gaib ya. Kita dianggap tamakkun bila kita mampu untuk mencapai mal itu ya, dan maksudnya setelah haul ya, setelah haul kita mampu untuk mencapai harta itu dan lewat masa yang cukup untuk kita mencapai harta itu walaupun tidak melakukan secara nyata. Jadi cerok hartanya di pare, kita mampu untuk ke pare. Nah, pare ke sini misalkan 1 jam ya sudah, setelah 1 jam kok awake gak budal disebut tamakkun. Berarti tamakkun ini walau bil quwwah. Paham walau bil quwwah? Walaupun secara potensi, nek secara nyata nanti bahasa Arab apa bil fa'li. Nah, ini tidak disyaratkan bil fa'li tapi walau bil quwwah. And then jadi hudurnya ini walau bil quwwah, walaupun gak hadir masih apa? Masih apa kuwi? Gaib lah wong kita sudah andaikan gelem wis iso mendatangi mal itu berarti ya dianggap sudah hudur. Wal asnafi lan hadire pira-pira pantan ayil mustahikin. Paham? Ini tidak harus semua mulakno nanti disarahnya au ba'dihim. Hudur semua asnaf atau sebagiannya saja sudah cukup. Sing gak enak ya wis. Enake fakir karo miskin tok ya fakir karo miskin tok.
Lah saiki nek Indonesia nek disyaratkan harus kudur semua ya kapan pernah kudur semua? Karena jelas apa? Di Indonesia sabilillah tidak ada ya. Gak enek mujahidin. Sak piturute akeh sing gak enek ngoten lho. Paling biro enek telu bejo wisan ya apa? Miskin, fakir, gharim. Itu ya telu. Ya mungkin ada di daerah tertentu pada kesempatan tertentu ada lagi apa? Ibnu Sabil misalkan. Ini ada tambahan lagi awil imam ya mustahikinya belum ada tapi ada pihak imam atau sa'i ada ngamil ya langsung udah dikatakan tamakun walaupun mustahik belum ada nek ada sa'i ya berikan pada sa'i karena nek sa'i imamnya lebih bebas jadi nek awakmu zakat bondone nang Rene Agung diwehke wong pare gak oleh tapi nek apa kuwi pihak pemerintah boleh. Lah sebatas mana pihak pemerintah sebatas kekuasaannya. Nah cara Jokowi sing njaluk ya Sabang sampai Merauke boleh. Nah diberikan orang Malaysia ndak boleh, bukan tahta wilayatihi. Jadi naklu zakah nanti boleh dilakukan oleh imam, ngoten. Nek apa muzaki ndak boleh. Bon, walahu lan iku wenang keduwene Malik sampean tulis Al Malik Ar-Rasyid awaliyu ghairihi awaliyi ghairihi Al Malik Ar-Rasyid awaliyi ghairihi paham? Berarti nanti nek sing gak Rasyid Syafi dia tidak bisa melakukan tapi digantikan walinya yang boleh nanti ya oleh apa? Ayu adhiya utawi ya walahu lan iku wenang keduwene Al Malik Ar-Rasyid awaliyi ghairihi ayu adhiya utawi yen toh nekani sapa Al Malik Ar-Rasyid awaliyi ghairihi ing zakat binafsihi kelawan awak dhewe Al Malik Ar-Rasyid awaliyi ghairihi maaf ing zakate dibuang kemabulan ing zakate mau ayu adhiya inge digua zakat al mali ing zakate bondo al batini kang batin zakat batin apa nagdani emas perak kemudian apa ngurudut tijarah kemudian apa? Rikaz. Kemudian zakatul fitr. Paham? Ini wa in tolabaha al imam. Walaupun imam itu meminta kita untuk memberikan zakat pada imam, kita boleh menolak untuk zakat mal yang batin. Paham? Sangi ngamil datang, berikan zakatmu kepadaku. Moh gak tak bagi dewi, arep tak bagi dewi oleh. Paham? Untuk apa? Mal al batin, awas ya. Dan untuk mal yang batin. Karena apa? Falai salil imami ayutolibaha biqabdiha. Tidak boleh imam memaksa, ngoten ai kohron. Tidak boleh memaksa untuk kita memberikan lewat imam, ngoten. Sehingga fala yajibu daf'u halil imam wa in talabaha. Tapi apa dan belaya juzulahu tolabuha. Imam tidak boleh menuntut lakin yabra'u al malik bidafni ilaihi, tapi apa memberikan kepada pihak imam itu sah. Iki nang basis kadang enek sing kuwi zakat fitrah enggak oleh diwehke ngamil. Ya oleh, cuma ngamil enggak bisa maksa. Ngoten yabra'u bidafni ilaihi diberikan boleh. Ngoten. Cuma nek arep dibagi dhewe oleh ya, imam enggak bisa maksa, ngamil enggak bisa maksa. Teruse wakaza lan iku kaya iki almal albatin adzahiru tawi bondo kang zahir. Paham? Berarti untuk bondo sing zahir malik yang roset tadi atau walinya boleh memberikan kepada imam. Paham? Nah, iki boleh itu maksudnya piye? Ilam yatlub hal imam, bila imam tidak menuntut boleh. Lah nek imam menuntut fa in talabaha wajib taslimuha ilaihi wa in kana jairon. Nah imam nuntut tidak hanya boleh, ini wajib diberikan pada imam. Imam datang, wehno lewat aku zakatmu. Moh, oh gak oleh. Paham? Moh. Nah, nek moh piye? Fa in imtana'u min taslimiha ilaihi qatalahum. Ngoten lho, paham? Nek sampai moh gak gelem ke imam untuk zakat yang mal yang zahir qatalahum. Diperangi, dipaksa. Nek butuh tentara, gerakkan tentara. Kudu tak jupuk aku. Ngono imame ya nek gak gelem
qatalahum. Wa in qalu nusallimuha lil mustahiqin bi anfusina. Walaupun mereka enggak engko tak bagi dhewe panggah qatalahum. Ngoten, paham? Kan mengapa kok qatalahum limtinangihim min badri ta'ah. Nah ini nanti sampean kan bisa memahami bahwa apa? Taatul imam itu wajib, tapi ya tidak semena-mena semua wajib. Paham? Ada area-areanya. Ini kan tadi yang batin piye? Mal batin kita tidak wajib taat pada imam, boleh nyelewai. Lah, engko ada rekapannya dalam bab apa? Istisqa. Nang buyah kan nang kono sudah ada keterangane. Sing wis ringkasan nek buyah itu sudah ada. Nanti nang tufah barang ya enek sampean tilik dhewe nang bab apa? Istisqa. Ngoten. Dadi pancen ngoten niku pada titik-titik yang emang kita wajib taat pada imam nek gak wajib ya imam berhak qatalahum itu. Ngoten lho. Angkat Satpol PP lah cara kene. Nah, ngoten. Tapi pada titik-titik yang imam memang punya hak. Nek tidak ya imam gak boleh seperti itu. Dan ngalal jadidi miturut pendapat al jadid ya. Dan nek pendapat sing qadim piye? Yajibu dafu halil imam. Walau farraqa binafsihi lam tuhsab. Jadi untuk mal yang zahir nek nang apa qadim kuwi nek dibagi dhewe ora sah. Paham? Nek sing jadid sah. Cuma nek imam njaluk kok sampai gak gelem nguwehke diperangi. Ngoten paham? Nek imam gak njaluk dibagi dhewe oleh. Nek sing qadim gak oleh gak sah. Ngoten. Walahu lan iku wenang keduwene sapa mau Al Malik Ar Rasyid awali ghairihi at-tauqilu utawi makilaken. Ini khusus untuk al-mal keduanya ya, untuk al-mal adz-dzahir wal batin, boleh mewakilkan baik zakat mal yang batin ataupun yang zahir boleh mewakilkan fil ada. Paham? Mafhumnya berarti nek boleh mewakilkan boleh dibagi dhewe apa? Ya oleh bahkan aula. Paham? Jadi baik kita berikan pada mustahik ataupun pada imam itu boleh diwakilkan ki weh nonang ngamil oleh, ki weh nonang mustahik oleh. Paham? Oleh mewakilkan tapi kaifa makana baik ini nanti disuruh diberikan pada mustahik ataupun imam yang lebih baik dibagi sendiri, tidak usah mewakilkan. Dan mergane kan yo aktivitas zakat salah satunya membagi kan yo ada taatnya nek ganjaran nek dikongkon ki wong kan yo. Lah ganjarane dipek sing dikongkon niku dibagi. Lah luwih apik karena juga lebih yakin ya. Sampeyan bagi dhewe karo kongkon wong yakin di bahwa ini telah tersampaikan pada mustahik yakin di. Ya yakin nek dibagi dhewe ta ngerti dhewe melakukan sendiri nah ngoten. Gak usah kongkon nek iso. Muni dadi kiai gak usah macak bos ngono kuwi lah. Urusan ibadah ya ngono urusan ibadah. Ya muni bukan urusan ibadah nek iso ya aja kecuali awakmu kelase encen kelas barokai. Dadi ora kok njaluk tulung asline emang awakmu nulungi santrimu ben apa kuwi kelunturan barokahmu. Nek wis kelase ngono monggo ngono lho. Nek kelase urung ya aja iku didikan Ringin Agung sebenarnya seperti itu. Dadi kaya iki abai menurut cerita saya ndak lihat sendiri. Dulu yang cerita salah satunya Gus Badrut Tamam itu abai Yaya Ali Masyhar itu sepuh aku ngerti aku menangi Mbah sapa jenenge lali Mbah Kantar ya itu sepuh jadi tindakan iku sulit arep nang jeding iku rambatan gak gelem dituntun dan selama bisa sendiri-sendiri engko enek undang-undangan didik ngono lho gak iso baru gelem ditulungi ngeten selama bisa sendiri ndak usah kongkon nah, itu nek iso ngono kuwi kecuali awakmu mau wis kelasnya mentarbiyah ya. Mentarbiyah seorang apa murid ben dhek ora malesan ngono lho. Awakmu kongkon ini sebenarnya awakmu dalam rangka mendidik, ora golek penake dhewe ngono lho. Nek wis ngono monggo dalam rangka mendidik. Ngoten. Karena emang nanti dalam kitab-kitab tasawuf itu dijelaskan seorang murid nek dikongkon gurune misalnya ini, tolong tukokno rokok. Matur. Yai mboten kalih koreke ngono. Dhek mikire kan piye? Lali paling kiai. Engko mari aku tak tukokke rokok. Lha ndi koreke aku kon balekne, ngono ta? Lah itu salah wesan. Berarti dia males. Paham? Dadi yo tukokke rokok budal tuku rokok dene engko lha kok ora korek pisan? Ya balik tukune. Nah, nek dia gek males untuk balik meneh ini berarti dia masih malas. Nah, ini
terkadang memang guru sengaja ngono lho, sengaja untuk dia mujahadatil kasal ngono ben iso tawaduk barang ngono. Alah ora omong ket mau to yai, kula bolak-balik lah berarti dia masih kasal ngono lho. Nah, iki mbiyen ceritane wong-wong Pekalongan. Guruku Pak Salman kuwi rahimahullah. Rahmatan wasi'ah. Itu beliau nek enek soal bahsu kuwi engko nek wis mangsane ngono kuwi dianu, digarap ki soalé. Lah engko wis digarap, terkadang kan wong-wong ya rada gek males ngono tapi gak penak lah. Pangke digarap keri-keri gak temu. Iki kira-kira enek nang Sarwani ya, kita nek perpus. Jupuk. Ngono Pak Salman. Gak boleh malas, jupuk. Tapi nek kelasnya pendidik ya rada sumbet kudune ngono lho. Pak Salman yen ya sok dikerjani ya panggah dilakoni. Saka perpus ditelepon ngono. Pertama ya, piye iki Pekalongan Pak? Oh, Pekalongan ya sinau. Lah perpus ya nggih Pak. Suwi-suwi yang kene sengaja mancing. Lah piye nek kancane ora? Lah niku masalahe Pak. Mboten enten kancane ngono. Ya nek apa maksude kancae kopi. Nek kantin apa Pekalongan. Lah pripun? Lah ya kondo kantor Pekalongan ngono lak wis. Iya nek kantin mbayare kantor Pekalongan. Lah nek wis macak bos wani apa kuwi mau sombut ngono kuwi ngoten lho. Nek urung wani sombut gak sama macak bos. Wah. Ngoten. Terus wasarfu lan wenang napa nasorofaken ilal imami maring imam. Yo ini binafsihi atau biwakilihi. Abis sangi ya oleh, ngoten lho, pada imam boleh, pada sangi itu ngambil boleh. Wal adharu tai pendapat al adhar iku anas sorfa sak temene nasorofaken ilal imami maring imam iku afdalu luwe utama daripada apa dibagi dhewe utawa diwakilke untuk diberikan pada mustahik langsung pokoknya ya baik dhewe ataupun lewat wakil luwe apik nang imam menurut al-azhar. Paham? Luwe apik nang imam daripada dibagi dhewe nek enek tapi pihak imam sing menarik illa ayakuna kejaba yen ta ana sapa imam iku jairon wong kang mlempeng. Paham? Ai melempeng apa? Ai fi babi zakah. Jadi terkadang imam itu dolim melempeng tapi bukan dalam urusan zakat. Nang zakat tetap ngadil, gak cidro. Oh, berarti tetap al-afdal pada imam. Ini tidak disebut jair. Karena maksudnya jair itu ai fi babil zakat. Ini loh. Nah, dalam bab zakat baik, oh berarti jelas afdal pada imam. Tapi nek dalam hal zakat jair fal afdal ayyufarriqa binafsihi dibagi pada mustahik langsung nek imame jair. Paham? La muqabilul adhar piye? Muqabilul adhar itu mengatakan as-sarfu ilal imam afdalu mutlaqon. Mutlaqon ai baik jair ataupun tidak. Kemudian wakila sarfu binafsihi afdalu mutlaqon. Wah, iki untuk kurut minal khilaf sulit ini. Khilaf telu siji tafsil jair atau tidak. Yang kedua, mutlak apik nang imam walaupun jair. Yang ketiga, mutlak apa kuwi? Apik dibagi dhewe. Bon, rampung. Sampean cermati itu tadi kan illa ayakuna jairan itu kan. Kemudian ada 3 khilaf tadi. Wa makhalul khilaf fil mal al batil. Paham? Jadi tadi lebih baik dibagi oleh imam ya. Kecuali jair, kemudian khilafnya siji ada yang mutlak apik nang imam, siji mutlak dibagi dhewe itu khilaf itu hanya untuk mal al batin. Amal zahir fataslim ilal imam wa in kana jairan afdal. Paham? Nah, karena tadi bahkan nek dijaluk imam itu wajib. Paham? Lah saiki ilam yutalib hal imam. Lah nek mal sing batin kita mal sing apa zahir kita wajib zakat lah kok imam ora teko ngambil gak teko falil malik takhiruha. Nah mau kan tak omongke ini secara mendasar fauri tapi kalau ada suatu alasan yo bisa saja faurnya hilang kan di sini boleh ditakhir menunggu ngambil datang. Paham? Sampai duwe pari sak nisab lah nek ada harapan ngambil datang sampean
boleh menunggu. Tapi resiko ya nek ba'da tamakun aslinya mustahik wis enek sampe nunggu imam mau menunggu yang afdal. Nah, engko nek talaf nempui, nggih. Ngoten. Boleh menunggu madama yarju maji as-sa'i. Selama dia masih berharap ada petugas yang datang. La fa in ayisa min maji'i ora teko-teko iki ketoke gak teko iki. Wa farraqa bi nafsihi akhirnya dia ya sudah saya bagi sendiri. Lebar dibagi sumatola bau sangi. Sangine teko ndi zakatmu? Waduh kadung tak bagi ya sampean gak teko-teko ndek enane tak kira gak teko ngono piye? Nah nek ngono wajibat tasdiquhu. Sanginya ndak boleh genai ngono. Wajibat tasdiquhu. Endi seksine gak wis tasdiquhu. Paham? Nah, sangine jawab wis nek kok bagi. Lah tapi nek sangine itu curiga, ngoten? Iki wong iki rada gapleki iki asline dibagi tenan pura iki ngono lho. Durane aku teko telate nggo alasan iki dhek urung zakat iki, ngoten? Kalau utuhima piye? Wa yuhallafu istighbaban. Jadi nanti Malik disumpah oleh sa'i secara sunat saja bila sa'inya mencurigai dia bohong. Nah, tidak wajib ini, langsung tasdik gak apa-apa walaupun dicurigai berarti istighbaban saja. Ngoten. Iki awakmu nek arep dadi petugas lajisnu harus memahami kaidah-kaidah ini setidaknya ngoten lho. Ngambil syar'i kok gak lajisnu tekok sing tukang bakso kuwi wis. Kediri wis duwe kuwi hasile PCNU Kediri. Karena itu tidak murni kita membahas undang-undang tapi ibarat tapi kita ngecakke ibarat sehingga kita juga mengkaji praktek yang ada kan. Nah, ini kaitannya dengan undang-undang dan sebagainya kita lemah di situ kan kepahaman. Kamu siapa gak jajalan wes browsing kan golek undang-undang apa kok paham ngono. Bahasane lah uangel dah. Karena kita bukan ahlinya. Waktu itu udah berusaha kita sebagian teman yang lumayan ahli untuk mempelajari, kemudian kita musyawarah bersama. Pertama hasilnya adalah lajisnu bukan ngambil syar'i. Tapi kemudian banyak bulian juga. Tapi kita ndak goyah dengan bulian. Dikatakan apa? Jari PCNU Kediri itu sadun. Video roliane kita ndak goyah. Kemudian suatu ketika kita disodori undang-undang baru, kemudian kita pelajari. Ya, maksudnya saya ndak ikut ya. Saya cuma sebagai mustami saja karena ndak ahlinya. Saya sudah percaya sama yang ahli. Walaupun saya lihat sebenarnya yang di pasrah yang ahli wis lumayan capek. Jadi akhirnya ya sudahlah taslim saja dengan itu. Kemudian kita putuskan tapi insya Allah masih sesuai dengan kitab karena keputusan kita waktu itu seingat saya lajisnu itu maksudnya bukan lembaga ya, kita ndak melegalkan lembaga pengangkatan lembaga sebagai ngamil ndak bisa. Enek nang kitab lembaga ndak enek toh sing diangkat siapa? Perurangan ya, bukan lembaganya kan, tapi perurangan. Nah kita jawab bahwa anggota lajisnu yang mendapat rekom menjadi ngamil dari pihak yang punya hak untuk mengangkat, maka dia adalah ngamil. Nyalai kita apa gak? Gak dah. Lah siapa yang berhak ini nanti undang-undangnya gue siapa yang diberi hak untuk mengangkat atau kita sebut naibul imam. Nah, saya yakin jelas siapa yang mengangkat Jokowi imamnya. Nah, ini lepas dari pemahaman yang beda lagi karena menurut pemahaman Sahamah bahkan tidak mungkin ada ngamil sedunia sekarang karena tidak ada khalifah. Dan pemahaman Sahamah ini adalah man ba'asahul imam itu harus imamnya ajil khalifah, tidak bisa digantikan. Dan nek Sahamah tidak mungkin ada ngamil. Dan kemudian ada sebagian teman yang menafikan sekarang tidak ada ngamil tapi sementara ibarat belum saya taslim karena cuma ditulis nang Ihya, begitu pun di Mu'ni juga ada, yang lain juga ada bahwa sekarang tidak ada ngamil fi ghalibil bilad ini loh. Kemudian dipaham, ini zaman Imam Ghazali gak enak. Kira-kira piye nek saiki ngono lho. Biyen kan gak enak khalifah gak enak iki nyopo Imam Ghazali seperti ini. Berarti mungkin memang syaratnya sudah tidak mungkin tercapai ngono. Nah, itu saya masih belum taslim lah. Jadi ya mungkin ada. Mengapa kok fi ghalibil bilad itu tidak ada? Mungkin karena dulu imamnya tidak mengutus ke semua daerah karena daerahnya sudah luas. Ngono mungkin tapi lah secara teori masih imkan lah. Kemudian untuk mensetarakan presiden dengan khalifah itu sudah banyak lah ibaratnya. Jadi nek sampean pelajari itu sebenarnya
ada khalifah. Khalifah dalam arti pemimpin sedunia ya. Khalifah yang benar itu kan memimpin, maksudnya khalifah yang plek karo aturan itu kan memimpin semua muslimin sedunia kan. Itu sudah tidak ada semenjak Yazid bin Muawiyah. Tenek sampean pelajari, jadi pas zaman Yazid bin Muawiyah itu nek gak salah Ibnu Zubair itu sudah tidak tunduk pada Yazid. Nah ini karena ada sebagian ulama yang mengkafirkan Yazid memang. Lepas dari pembahasan itu Yazid memang nggak benih. Yazid itu sampean baca di ini Fathul Jawad ada. Jadi Yazid itu cerdas secara umum tapi lam yang fa'hullah bicerdasihi. Sangat cerdas Yazid itu, sampai saking cerdasnya abai yang seorang sahabat pun tertipu oleh Yazid. Jadi sampean jangan menyalahkan Sayyidina Muawiyah ya, lo kok nyopok mbiat Yazid wong gak benih ngono lho. Wah mergo anake iki nepotisme. Sampean sabu sahabat, silakan tanggung jawab sendiri di akhirat nek wani ngono kuwi. Ngono lho. Siapa yang Anda hadapi nek wani ngono? Kanjeng Nabi. Sing gak terima gurune ta. Jangan berani sabu sahabat ya. Jadi Sayyidina Muawiyah membeat Yazid itu karena tertipu oleh Yazid, karena emang Yazid cerdas sekali sehingga bisa mengesankan Abai bahwa Yazid itu bagus. Saking cerdas ya Abai tertipu. Lah akhirnya Abai ngangkat Yazid. Lah Yazid gak bener emang. Ngoten lho, sampean baca di Fathul Jihad, saya berani kondo Yazid gak bener ya mbosan mau takbir yen gak wani aku Bangga. Tapi tidak boleh dilaknati Bangga. Laknul muayyan nek ya ndak boleh ya. Lu tidakkah dia menyuruh membunuh Sayyidina Husain wa Hasan? Oh lam yasbut Bangga. Nah, ini jangan dilaknati lah. Wis paling ya gak bener ngono kuwi. Lah pas zaman Yazid akhirnya itu sebagian sahabat sudah tidak mau tunduk sama Yazid. Ibnu Zubair salah satunya. Kemudian dijelaskan lagi dalam Fathul Jawad, loh ada seorang ulama yang mengatakan bahwa pada zaman Abdul Malik selanjutnya ganti khalifahnya kan setelah Yazid, kemudian Muawiyah II. Muawiyah II iki putrane Yazid, iki waras iki, apik iki, koyok simbai. Muawiyah II namanya sama dengan Bae sih, Wai II untuk membedakan. Tapi Muawiyah II ini lemah hatinya, nggak tahan melihat hiruk pikuk politik penuh darah ila akhirih kan. Bagus dia sebenarnya. Nah, akhirnya mengundurkan diri. Lah iku ceritane gurune Muawiyah II ini diseweneni nek wong-wong iki lak awakmu to sing nggarai dhek malah seneng karo Sayyidina Ali. Akhire ngono wae dhek. Lah gurune jawab, "Sumpah demi Allah aku ora pernah mulangi ngono, gawan bayine dhek." Ngono. Mengundurkan diri terus sampeyan cari cerita tentang khilafah-khilafah itu. Kemudian pada zaman Abdul Malik, menurut sebagian ulama ini semua dunia tertundukkan oleh Abdul Malik, semua tunduk. Berarti ini khalifah lagi. Tapi ditepis oleh Ibnu Hajar bahwasanya di Maroko itu ada di daerah terpencil ya, di Aqsal Maghrib gak salah itu, ya gak terpencil pokoknya pada ujung Maroko. Itu ada suatu daerah yang tidak tunduk pada Abdul Malik. Utusan-utusan Abdul Malik di situ, pejabat-pejabat Abdul Malik di situ diusir oleh orang-orang setempat, menang, ngono lho. Berarti Abdul Malik di situ tidak punya syaukah, iso kalah karo daerah setempat. Berarti siapa pemimpinnya? Pemimpinnya ya yang menguasai daerah setempat. Ya, paham tujuan saya cerita ini? Ini menunjukkan bahwa presiden itu setara dengan Imam A'zam dalam hal kayak zakat iki. Artinya di situ kan area-area yang tidak dicakup, tidak kekuasaan Yazid tadi tidak mencakup area itu, maka siapa yang menggantikan kekuasaan khalifah itu adalah tadi Ibnu Zubair. Dia yang menundukkan daerah itu, berarti khalifah dalam petik ya. Pemimpinnya Ibnu Zubair. Begitupun pas zaman Abdul Malik itu di Maroko itu siapa yang nanti jadi wali ngamnya, ya bukan Abdul Malik. Abdul Malik tidak sampai situ saukahnya. Nah ini kan berarti dulu sudah pecah, semenjak zaman itu sudah pecah, dan ulama sudah mengatakan menurut yang muktamad likullin hukmuhu, yang dikuasai Abdul Malik yaitu nanti imamnya Abdul Malik, yang dikuasai yang lain ya sudah yang lain. Dan tapi jangan sekarang ini banyak disampaikan ya, bahwa khilafah Islamiyah itu telah hilang sejak kapan, itu berarti sekarang nyopok mai diperjuangkan, itu saya ndak ikut itu ya.
Artinya begini, kalau saya tadi cerita seperti itu, apakah itu berarti yang terbaik? Paham? Apakah itu yang terbaik? Lebih baik mana zaman sebelumnya dipimpin satu orang dengan zaman Yazid dipimpin akhirnya lebih dari satu orang, ada Yazid, ada Sayyidina Ibnu Zubair. Baik mana? Ya, baik andai kan bisa bersatu kan? Cuma bersatu pada yang baik, ngono lho. Engko sama nyalah ke Ibnu Zubair meneh. Lho nyopo gak gelem melok Yazid kan dadi siji karena sebagian ulama bahkan ada yang mengkafirkan, ngoten lho. Dadi kersane Ibnu Zubair ya ora kok dadi loro ya dadi siji tapi aja Yazid aku. Ngono lho kan. Semua ingin ya tetap bersatu semua, ngoten lho, tapi kan tidak imkan. Sehingga bagaimana kekuasaan presidentil sekarang ya nufut. Tapi bukan yang terbaik. Yang terbaik ya bagaimana umat muslim tidak cerai-berai, terpimpin satu. Itu yang terbaik. Kita awas bicara yang terbaik dengan bicara nufut itu beda ya. Engko sampean ngecap aku HTI pisan. Nah, itu kan HTI dan sebagainya yang radikal sekali mengatakan tidak nufut ya. Bahwa pemerintahan itu tauhid tidak nufut. Lah ini saya tidak ikut kalau itu nufut tetap. Lah kalau itu tidak nufut engko man lawaliyalah sak piturute wadon sing gak duwe wali yo dirabekke waline sapa biasane? Hakim KUA kuwi toh. Iku gak sah nek gak nufut. Ya, nufut. Ngeten lho. Cuma awas pembahasan nufut sama mana yang terbaik beda ya. Kemudian ini juga sering saya musyawarahkan karo Pak Khairuddin. NKRI kita terima jelas ini suatu perjanjian. Nah, dan ini direstui para ulama. Oke. Tapi kan kita lihat musyawarah juga dulu lama dan berbelit-belit lah karena apa ini hal yang tidak yakin bener ya. Sehingga perlu istiadia. Di sini kan sebagian tempat itu juwijali darurat ya piyeneh daripada lebih fatal ini udah paling baik. Tapi kan apakah zaman itu tidak akan berubah? Ya mungkin berubahnya zaman kita bisa mencapai yang lebih baik ya mengapa tidak? Paham? Artinya begini sampean kelaparan meh mati. Nek kono nek badang babi karo badang wedhus, mana yang terbaik? Badang wedhus. Tapi saat kamu kelaparan, nek awakmu gak kelaparan mana yang terbaik? Ya ndak ada yang terbaik, gak yang terbaik apa gak usah mangan nek gak kelaparan. Paham? Utawa engko lebare enek daging matbuh. Mana yang terbaik? Ganti matbuh. Jadi ini kan terbaik saat keadaan tertentu. Ngoten lho. Jadi nek dikatakan NKRI harga mati dalam keadaan apapun saya sendiri keberatan. Ngoten lho. Karena jelas ini baik dari sisi agama ataupun dari sisi yang lain kita harus jujurlah bahwa sistem NKRI itu tetap masih ada positif, ada negatifnya, paham? Enek menungso iso gawe sing apa kuwi? Wapi 100% sudah tidak usah dipandang dari sisi agama lah. Iso. Undang-undang kita yang telah ada, dasar negara dan sebagainya kita berani mengatakan bahwa itu adalah mutlak terbaik, tidak ada yang lebih baik. Iso. Iya muni Amerika menanti pangga tidak bisa itu iya ini yang terbaik sesuai istihad disesuaikan keadaan waktu tertentu. Sampean cara anu lah biyen milih mondok nang Rinagung sampean yakin bahwa ini yang terbaik tidak mungkin salah. Kan yo ndak cuma sebatas kemampuan saya ya. Nah, melihat keadaan mungkin yo nek ndelok pelajarane mungkin sarang luwih apik, tapi aku nek nang kono gak kerasan. Tiba gak sida mondok mending ringin Agung lagi lak terbaik dengan pertimbangan ngono lho. Nah, begitupun semua yang dibuat manusia kayaknya kok ngono kuwi. Baik itu NKRI atau yang lain pasti semua karena banyak pertimbangan yang tidak ini adalah suatu kebaikan mutlak tidak. Harga mati kayak kebaikan mutlak lah ini fi nadarun. Jadi pada karo kita basul masail itu kita juga nggak bilang bahwa ini adalah kebenaran mutlak tidak bisa ditawar ya enggak. Ini sebatas kemampuan kita. Nanti kalau ada yang bisa memberikan ibarat sore lebih meyakinkan ya kita ikut itu, ngono loh. Nah, cuma kalau belum ya kita bertahan dulu sih. Mbakmu kurang cocok mbakku enggak masalah, ngono loh. Nah, tapi ada yang memang nyata lebih cocok ya kita rujuk tuh oh salah ternyata basune wingi ngono lho. Nah, iki kan nggawe NKRI ya gak jauh lah dari wong basul masail ta rembugan piye-piye ta. Dan pun selesai kita pembahasan baru. Tadi kan urusan
iktoknya. Sekarang urusan niatnya. Karena rukunnya 2 ya, niat dan iktok ya. Nah, kita rukun yang satunya. Rukun apa lagi? Rukun ada zakah ada 2. Niat dan iktok lil mustahikin. Yang rukun berikutnya niat kita bahas. Watajibulan wajib apa an-niyatu niat ai fi zakah. Fayanwi mongko niat sapa muzaki atau malik hadza fardu zakati mali ing lafat hadza fardu zakati mali. Hadza utawi iki al mukhraj. Hadane apa yo beras sing wis kok sisihke mau lho nek cara fitrah 2,5 kilo apa sak sok kuwi. Nek apa mau pari ya pirang wintal sing wis kamu pisahkan. Hadza iki yang kamu musar ilai hadza yang kamu pisahkan. Iku fardu zakati mali, fardune zakate bondo ingsun. Au fardu sedekati mali utawa ai hadza fardu sedekati mali. Boleh pakai sedekah tapi apa diberi fardu ya. Wanah wuhalan sepadane fardu zakati mali, fardu sedekati mali. Contohnya apa sing liyane misale hadza zakatu mali tok. Tambah hadza apa zakatu mali al mafruḍah oleh. Utawa hadza zakatul mal ngono tok oleh. Karena nek zakat pasti wajib. Paham? Tapi nek hadza shadaqatu mali piye? Engko mburi. Wala yakfilan ora nyukupi aifin niat apa hadza fardu mali lafat hadza fardu mali. Lu wis nek fardune. Fardu mali itu banyak tidak hanya zakat. Ada kalanya kafarat. Apa? Ada kalanya nazar, paham? Padahal apa? Gunane niat untuk apa? Satu, membedakan ibadah dan ngadat ya. Awakmu jundat-jundit iki dhewe olahraga atau salat. Nah, untuk membedakan, paham? Ngadat dengan ibadah. Setelah itu ibadah itu ada yang sunat, ada yang wajib. Nah, nanti ada gunanya apa? Niat adalah membedakan darajatil ibadah. Lah ini saat padha fardune wis darajate sama tapi ternyata mau sholat wajibnya nek dhuwur nek asar harus ditakyin ngasar kan. Nah ini di sini kan juga kewajiban yang bersifat maliyah itu banyak harus ditakyin. Nah sehingga tidak cukup kalau fardu mali saja, nanti sudah ada pembahasan dalam qaidah fiqhiyah dan sebagainya. Wa kadza lan iku kaya iki hadza fardu mali as-shadaqatu utawi sedekah maksudnya apa? Hadza utawa hadhihi shadaqatul mal, gak boleh. Utawa hadhihi shadaqatu mali, gak boleh. Mali gak boleh. Fil asaqi yang dalam pendapat al-asah. Muqabilnya boleh ya. Wa muqabilu yakfi. Lho kok yakfi piye? Ya mungkin korenah telah berperan. Nah, goleki sing muqabilnya alasannya apa? Mungkin alasannya karena korenah telah berperan. Nah, tapi menurut yang muktamad yang asah tadi ya, itu tidak boleh. Awas, ini maksudnya tadi loh. Layak fi as-shadaqah itu wa kadza as-shadaqah itu adalah piye prakteke hadhi shadaqatul mal atau hadhi shadaqatu mali, itu yang terjadi khilaf ya. Adapun kalau dia bilang hadhihi shadaqatun titik, ini muttafaq tidak sah. Paham? Hadhihi shadaqatun titik muttafaq tidak sah. Ngoten. Awas, lafate kate as-shadaqah ngono tok ada alnya. Maksudnya adalah shadaqatu mali atau shadaqatul mal. Terus wala yajibulan ora wajib apa ta'jinul mali nertemtoaken bondo kang den zakati. Paham? Kang den zakati. Ora kang den zakataken. Atau nek sampean bingung basa Jawa wis ditulis al-mal al-mukhraj anhu. Ora paham pesan. Sampean duwe sak ton. Zakate pira? 2 ton ben jelas nisabe. 2 ton. Zakate pira? 20 wintal, paham? Sampean 2 ton cukup 2 wintal, berarti nang kene 2 wintal, nang kene pira? 18 wintal, paham? Nah, mukhraj nganhunya yang mana? Sing 2 wintal apa sing 18? Sing 18. Sing 2 wintal iki adalah mukhraj, paham? Yang akan dikeluarkan. Sedangkan ini mukhraj nganhu basa Jawane angel. Iya mau yang dizakati, paham? Nek sing 2 wintal yang dizakatkan, paham? Nah, iki yang tidak wajib ditakyin adalah yang dizakatkan.
zakatkan, paham? Dadi iki 2 wintal iki tak nggih zakat berasku sing 2 ton iki utawa 2 ton iki beras akeh, paham? Tidak wajib ditakyin. Aku duwe wedhus 40 nang kene. Yo aku duwe apa kuwi wedhus 500 misalnya nang kene duwe 500 nang paring duwe 500 lah ben penak. Saya tidak harus iki aku wedhus sing iki nggo sing nang pare. Enggak harus ditakyin, paham? Nggo wedhus sing ndis pokok tak toke wedhus siji dengan niat ini sebagai apa zakat. Mbuh sing guring nagung, mbuh sing nang pare enggak usah ditakyin enggak apa-apa. Paham? Padha karo nang apa? Jamaah ya. Sholli fardhu dzuri makmuman bi zaidin wajib apa enggak bi zaidine? Enggak harus. Pokoknya aku makmum karo imam sing nang arep kae sapa lah. Nah, paham? Adapun nek mukhraj wajib takyin apa enggak mukhraj? Sampeyan lihat tadi hadhihi zakati, hada zakati iki lho, takyin apa gak hada? Hada gak takyine piye? Paham? Lah, sehingga nek itu wajib takyin saiki sampean nawaitu an ukhrija zakatal fitr dengan nafsi ini sah apa gak? Artinya di hati emang seperti itu loh, orang yang lesan, nek lesan saya ndak bahas iki karena urusan sah atau tidaknya mahaluhu al qalb sing muktabar sing nang ati ya. Nek nang ati saya nek takyine ya oke. Maksudnya andai kan nang ati plek ngono kuwi sesuai makna itu loh. Nawaitu an ukhrija zakatal fitr misalnya itu nawaitu an ukhrija zakatal mal. Sah apa gak? Sampean tak contohke bolak-balik. Saya beli rokok dengan harga 1.000. Muayyan apa gak 1.000 nih? Tidak kan dimah dah? Tapi nek dengan harga 1.000 ini, uang ini atau dengan saman uang ini. Muayyan apa gak? Muayyan, uang ini lah. Paham? Nah, berarti kalau di sini wajib muayyan, nek digawe dimah boleh apa enggak? Nah, itu an ukhrija zakatal fitr, saya mengeluarkan zakat fitr. Zakat fitrnya mana? Zakat itu kodron ya. Kodron muhtarot kan? Saya niat mengeluarkan kadar tertentu. Kadarnya mana ya mbuh. Arti itu kan an ukhrija zakatal fitr kan seperti itu kan? Lah, mafhumnya seharusnya tidak sah. Lah, engko nek nang ati zakatal fitr maksudnya ya iki kadare iki ngono lho. Kowe iku ya karena niat urusannya hati. Sehingga piye sing benar nek sampean pengen tetep pakai nawaitu an ukhrija tambahi hadhihi lah. Nawaitu an ukhrija zakatal fitr hadhihi, paham? Saya niat akan mengeluarkan ini. Zakatul fitr rupane hadhihi ya. Nah, hadhihi ya iki ngono lho sing akan saya keluarkan iki ngono lho. Nah. Tapi nek sing luwih cocok saya sing plek karo kitab lah, gak usah gawe-gawe dhewe lah. Nang kitab ora enek an ukhrija tapi apa mau? Hadhihi zakati, hadhihi fitrati nek nang zakat fitrah. Mesti nang atine tok lho pas awakmu naker iki ya kan. Nggo zakat eta lebare wis diketaker iki nggo zakat tok. Iki zakat fitrah. Kemudian sampean ku takdirnya itu untuk masalah tadi nawaitu an ukhrija sampean pelajari dalam hal kurban misalnya. Di situ kurban ada kurban sunat ya, maklum. Ada kurban sing muayyan ngamma fidimah. Paham? Jadi nadarnya fidimah. Saya nadar akan kurban kambing. Kambingnya muayyan baru. Sak-sake to, engko awakmu tuku sak-sake pokok kambing to. Ya sing memenuhi syarat kurban kan. Lah bar wis tuku njur awakmu takyin oh iki sing tak nggih nadar. Paham? Nah ini namanya muayyan ngamma fidimah. Burung kok boleh mati tanpa tafrid, wajib ganti baru, wajib tukuneh ora? Wajib, karena apa tadi dia terikat dhimah, paham? Sedangkan hadihi kurbaniyah ler pomong, kurban ingsun, hadihi udhiyati, ya hadihi udhiyati, ikan wis ditakyin ya, sejak pertama ngucap wis tertakyin, bar kuwi urung dibeleh mati tanpa tafrid. Gugur bareng kewajibanmu beleh. Wajib tukuneh? Tidak. Nah, ini kan beda antara dhimah karo muayyan. Ngoten lho. Utawa apa iku nazar tu an udhiya bi hadhihi. Saya nazar akan korban dengan kambing ini. Engko nek mati saurunge dibeleh
Wajib tukune apa ora? Gak toh? Nah, njur meneh, bedane meneh. Awakmu cermati tadi nadartu an udhiya bisyatin. Bar kowe tuku wedhuse diniati iki sing tak nggih apa mau? Tak nggih kurban ya. Wedhus iki umur 5 wulan iki kan. Sah apa gak? Tidak. Tapi nek nadartu an udhiya bihadihi, hadihine iki lho, iki 5 bulan. Boleh ora iki? Boleh apa enggak? Sukut apa gak? Nadare ya sukut yen aku nadare iki mau lho ngono. Nah, paham? Sehingga lu gak mau memenuhi syarat lah, engko kamu pelajari. Jadi syarat-syarat itu kan bila tidak ditakyin seperti ini, paham? Hadihi zakati. Iki dalam keadaan mangip misalnya atau mau umure urung cukup. Dadi ora? Pangke dadi. Hadi kok zakati apa mau? Hadi udhi yati. Tetapi nek mau nadar tuh an udhiya bi syatin, satinnya ini namanya apa? Fidim. Ma kok awakmu tuku sing 5 bulan ya urung cukup. Nah, beda. Nah, di sini juga pakai hati. Dan ini bukan harga mati itu sejauh pemahaman saya nanti pelajari sendiri ya. Ini waqi'iyah juga nek iso diwai lah nek ternyata tidak bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah. Ini bukan harga mati, ini pemahaman saya ngono loh. Nah, ibaratnya gak sore hari. Dari kajian-kajian silahkan Anda punya kajian sendiri tapi pokok bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah. Ada ibaratnya kok iso di ibaratnya iki cara bosone Pak Khairuddin ijra ibaratnya piye menuju ke yang kamu dakwakan tadi misalkan sihah atau tidak. Terus jadi kebian itu sebenarnya kita dididik jangan mensyariatkan ngadat ya. Tapi ya, ngadatkanlah syariat. Paham? Nah, saiki rada dirusak kowe mbiyen wis dididik ngono lho, jangan mensyariatkan adat. Adat jangan dijadikan syariat. Kalau tidak sesuai ya tetap kita nanti benahi sedikit demi sedikit. Ora kok wah idik-idik ngritik, idik-idik panitia salah nyalahke ndosake. Lho ora ngono, iki arep benerke ora nyalahke Kang. Ini cuma pinter-pinteran ngomong to. Donge nyalahke apa benerke? Ora nyalahke aku Kang, tapi aku benerke ben bener. Awas ini permainan bahasa saja kan yang jare apa? Wah, wong saiki senenge ngafirke. Padahal mbiyen Wali Songo lho wong kafir diislamke. Ketoke kita mukhalafah antarane kita dengan Wali Songo lho. Ini sebenarnya silat lidah. Karena arti ngafirke itu ada dua. Ngafirke apa? Menghukumi si A kafir. Paham? Dua, ngafirke itu adalah membuat si A menjadi kafir. Paham? Membuat si A menjadi kafir ya piye? Ya diurui salat 5 waktu gak wajib Kang. Temen iki gak wajib lah iki berarti ngafirke wong liya kan, membuat orang lain kafir. Lah nek iki jelas VS adalah mengislamkan sing kafir dikon Islam. Nah iki jelas jelek. Tapi nek ngafirke artinya al hukmu ngalas sahsi atau ngalal kaum bil kufri. Ini kan gak mukhalafah karo dakwah Wali Songo yang mengislamkan. Paham? Mengislamkan menjadi Islam. Waliane apa? Mengkafirkan, menjadikan kafir. Ini tidak menjadikan kafir. Sebelum kita mengucapkan dia kafir, dia telah kafir. Kita menghukumi ya. Paham? Paham? Jadi mengislamkan itu membuat orang kafir menjadi Islam. Mengkafirkan bisa maknanya membuat seseorang menjadi kafir. Diulangi liberal akhirnya jadi kafir. Ini ngafirke berarti ya. Nah, sedangkan kita berkata, oh akidah orang liberal adalah kafir, kita tidak membuat kafir, sebelumnya sudah kafir, kita menghukumi, paham? Tapi pinter wong-wong, karena lafadz ini punya dua makna, akhirnya di VS kan dengan makna yang berbeda. Wali Songo senengane apa? Ngislamke wong, awakmu senengane ngafirke wong. Ketok ya awake dhewe jan siji ngalor siji ngidul to. Padahal makna mengkafirkan dengan makna apa? Mengislamkan tadi tidak walian, paham? Jadi Wali Songo pun mengkafirkan enggak? Wali Songo mengkafirkan selain muslim enggak? Mengkafirkan kan, tapi artinya orang kok membuat mereka kafir, tapi menghukumi kafir. Karena kalau tidak menghukumi orang kafir yang tidak menghukumi orang yang nyata-nyata kafir, itu hukumnya kafir apa enggak? Man syakka fi kufrin nasara, syakka saja ya. Autarot dada fi kufrin nasara faqad kafar. Paham? Awakmu ragu golongan itu Nasara Yahud itu kafir atau tidak, kamu kufur gak? Kufur, awakmu harus yakin wong Nasara. Nggih. Piye nase salah itu? Wa may yabtaghi ghairal islami dinan
falan apa? Falayub balamin. Heeh. Nah, ngaten. Iki mengkafirkan loh. Tapi mengkafirkan dalam arti menghukumi kafir ini wajib. Ngoten lho. Dadi nek cara kamu dibuli ngono ya memang nek pada titik wajib ya wajib ya. Semua agama benar. Liberal berkata seperti itu. Kita hukumi kafir apa enggak? Ya kafir tuh nek maksudmu semua agama benar bahwa selain Islam itu benar direstui Allah, maksudnya seperti itu, kamu kafir aja enggak ngafirke aja kafir loh. Nah, paham? Nah, adapun nek kono asire silat tidak lu gak ngono, maksudku semua agama benar menurut dia sendiri, ora menurut Allah. Jadi wong Islam kan ya benar menurut dia. Begitupun menurut Allah. Wong Kristen ya benar menurut wong Kristen, tapi tidak menurut Allah. Nek ngono artinya kan gak fatal loh, nek ngono karepmu ya. Tapi ngomong sing genah Kang. Karena nek arep ngono kuwi kabeh ra nek sing disalahke ya. Zina halal. Ya menurut wong goblok. Ngono lak wis to. Lah iki kuwi silat lidah. Awas. Terus jadi iku awakmu kok nek dibuli apa mau senengane nyalahke, awakmu jawab dengan halus. Nyuwun pangapunten kula mboten nyalahke tapi kula benerke. Ngono lho. Mboten nyalahke saestu tapi kula benerke supados bener ngono. Dadi adat-adat yang belum benar kita benarkan. Jangan malah syariatnya yang dipaksa harus ikut pada ngadat. Jenenge aturan pasti memotong suatu kebebasan ya. Nek aturan sing tidak memotong suatu kebebasan. Mune undang-undang negara ya bangga ya awakmu donge ya bebas arep mbacok wong sak piturute ya monggo tangan-tanganmu dhewe ubah-ubahno dhewe ngono lho. Nah, tapi sing dibacok kuwi lak ya lara akhirnya dibuat undang-undang gak oleh mbacok. Lah ini kan kebebasanmu terkurangi. Ngoten lho. Dari kita beragama juga kebebasan terkurangi. Nek pengen gak terkurangi silahkan jadi ibahiyah. Ndak ada aturan hukum rimba sakarepe dhewe. Nah, tidak seperti itu. Jadi saat kita diluruskan jangan berkata kita disalahkan, kita diluruskan, kita dibenarkan, diarahkan ke arah yang benar, paham? Ya ini loh awas. Dibenarkan itu punya dua arti juga dah. Dianggap benar sama apa? Diajak kepada yang benar. Nah, ini ojo kapusan karo silat lidah itu. Basul masail diomongke panitia nyalahke. Mboten, basul masail itu panitia benerke, nggih, meluruskan. Dan orang meluruskan tidak selamanya dia merasa paling lurus, paham? Oh, iki ngajine kurang kok lho. Ya, dadi nek ngono, engko kabeh wong amar makruf kuwi berarti wong ujub merasa dia lebih benar ngono ta? Nek wong benar iki pasti merasa lebih benar kan tidak. Paham? Lanjur piye kuwi? Wong nek wong tawaduk kuwi kon merasa paling jelek, bahkan karo Firaun aku ya luwih jelek itu tawaduk. Ya, tapi berwong maksiat, ya kita berpikir saya lebih jelek daripada dia, tapi saya melihat itu maksiat, wajib amar ma'ruf dah. Kalau ada kitab-kitab nanti saya sakroni kalau nggak salah menjelaskan lil arifi ayunun. Jadi orang yang arif hatinya punya 1000 mata. Satu mata bisa melihat dirinya jelek, satu mata bisa melihat ini kemaksiatan yang wajib saya hilangkan sebatas kemampuan. Satu mata melihat apa? Satu mata Jadi cara misalnya lah kita lihat sekarang gegeran habaib ulama sak piturute, ada seorang habaib maksiat. Kita punya 1000 mata. Satu sisi kita melihat dia itu adalah dzurriyyatur rasul man adza fatimata faqat adani. Lihat di pinggiran Buya ini berlaku untuk semua keturunan Fatimah. Siapa yang menyakiti Fatimah maka menyakiti saya Rasulullah. Ini berlaku untuk semua keturunan Fatimah. Seingat saya di pinggiran Buya. Berarti siapa menyakiti habaib dia menyakiti Rasulullah. Kita melihat satu mata itu, kita tidak boleh idza. Paham? Oh, sampai membuli, reject barang gitu. Idza pokoknya. Tapi satu mata andaikan ada seorang habaib yang menyalahi syariat, kita melihat dengan mata lain. Oh, ini adalah kemungkaran. Saya wajib amar ma'ruf. Amar ma'ruf dengan dzurriyyatur rasul bagaimana caranya? Ada etikanya. Tetap ya dituturi toh. Yen pangapunten bib niku mboten leres. Wajib, betul. Nah, kemudian saat kita urusan ittiba, siapa yang boleh kita ikuti? Habaib kah? Ulama kah? Jadi kita seorang mukallid itu wajib taklid pada siapa? Mujib. Tahid. Siapa yang bisa kita ikuti berarti mujib. Tahid entah habaib entah bukan. Nah, jadi kita bisa punya banyak mata. Loh, awake dhewe melok Ibnu Hajar iki melok Imam Nawawi mustahid kah? Nah, Imam Nawawi ini menyampaikan pendapat sendiri kok bukan?
Bukan kan? Ini kan semua pendapatnya Imam Syafi'i. Beliau hanya menyampaikan berarti saat kita ikut minhaj, kita ikut Imam Syafi'i. Lah itu berarti sing bener nderek sapa? Nderek habaib apa nderek kiai? Nderek Imam Syafi'i atau nderek Imam Abu Hanifah silakan. Sing lho ora nderek Kanjeng Nabi ya iki kita sebenarnya nderek Kanjeng Nabi tapi melewati seorang mujtahid karena kita bukan mujtahid. Ngoten lho. Dadi donge sing bener ndi nderek habaib apa nderek kiai? Gak bener kabeh. Sing bener nderek mujtahid. Lah sehingga nek kiai ini menyampaikan yang dari mujtahid ya didereki. Habaib ini ke menerangkan menyampaikan yang dari seorang mujtahid ya oleh didereki oleh gak. Artinya apa? Kiai iki menyampaikan mazhab Abu Hanifah, sampean moh aku pengen melok Imam Syafi'i oleh apa gak? Ya oleh, pokoknya yang wajib adalah melok mujtahid. Nah, entah mustahid siapapun. Dan secara ilmiah kita seperti itu ya, kita punya banyak mata ya. Satu hurmatul idza. Ini juga berlaku untuk para ulama ya. Ulama jangan disakiti walaupun mungkin ya tidak pakai man ada Fatimata engko dalile. Lah orang yang hafal Quran bara jadi rasani sak piturute kan iki sumun qatilun ya. Nah, adapun nanti ada kemungkinan yang dilakukan ya kita menepis umat jangan ditiru di titik ini. Nek punya kapasitas langsung amar ma'ruf pada yang bersangkutan ya kita amar ma'ruf, dijabri apa nyuwun pangapunten niki kok kirang pas cara pemahaman kula. Ngoten lho. Nah. Kemudian apa mau untuk masalah ittiba siapa yang kita ikuti ya seorang mujtahid. Tapi ya daerah ketemu Imam Syafi'i yo ngene iki. Nanti niku ngaji kitab yang menjelaskan tentang petunjuk-petunjuk dari Imam Syafi'i. Terus walaya jibu lan ora wajib apa takyinul mali nertemtoaken bondo al mukhraj nganhu. Titik walau ngayana lan lamun nertemtoaken sapa wong ing sampean tulis mawon al mal al mukhraj nganhu ngono lho. Nek rujuke ya mal mau tapi mal mau yang dimaksud al mukhraj nganhu tidak ditulis al mukhraj nganhu. Nek mau wis kamu tulis ayil mal atau ayil mukhraj nganhu ya sudah rujuke nang mal sing ngarepe pas ki gak apa-apa. Walau ngayana lan lamun nertemtoaken sapa wong ing mal utawa mal al mukhraj nganhu, al mal al mukhraj nganhu lam yakok mongko ora tumiba apa al mukhraj ngono tok. Lam yakok mongko ora tumiba apa al mukhraj utawa zakat ngan gairihi saking sakliyane al mal al mukhraj nganhu. Awas sing lam yakok al mal al mukhraj ngono tok gak nek nganhune utawa al mukhraj ngono tok. Diharokati engko mukhraj. Ngan gairihi saking sakliyane al mal al mukhraj nganhu. Paham? Artinya begini, nek wis ditakyen iki nggo zakat sing nang Ringin Agung ya. Lah pas niat ditakyen iki nggo zakat nang Ringin Agung. Ternyata gak ngerti wingi bahwa sing nang Ringin Agung mati kabeh sebelum haul. Oh ya wis berarti nggo sing pare gak iso wingi wis niat apa? Nggo sing Ringin Agung. Lah konsekuensine piye engko mburi oleh istirjat daluk meneh padha dadi sedekah mburi. Nanti ada. Tapi nang faslun setelahnya nggih. Nang faslun yang setelahnya nanti ada oleh ditarik meneh po? Gak nanti pas bahas takjil itu ada. Dan terus wayal jamulan wajib al waliya ing wali apa niyatu niat ida akhraja ing dalam tatkalane ngetokaken sapa wali zakatas sobi ing zakate bocah cilik wal majnuni lan wong edan begitupun safih. Paham? Mengapa kok wali wajib niat? Karena apa? Karena niat itu wajib dalam zakat dalam apa mengeluarkan zakat dan seharusnya yang melakukan siapa ya malik. Jadi saat kamu mempelajari mau kan pertama rukune ada zakah, satu adalah niat, dua adalah ikhraj lah ya, ikhraj atau iqta. Cuma dibalik mau iqta dulu ya. Nah, kemudian pas niat kamu bahas yang ini. Satu adalah nawi, pelaku niat itu siapa? Paham? Kemudian dua kaifiatun niat. Ini mau dideseki kaifiatun niat dari zakatul mali ila akhirih. Nah, kemudian ini dibahas siapa pelakunya kan? Nah, yang melakukan niat. Kemudian apa? Waktu niat. Waktu ini kapan? Nah, ngindal ifros au ba'dahu au ngindal iqta. Paham? Pokoknya di antara ifros dan iqta bareng ke dua-duanya oleh tengahnya oleh lah. Penake engko enek
Nginda sorfi ilal wakil juga boleh sak piturutin nanti ini waktu. Kemudian apa? Pelaku, kaifiyah, waktu, mahal. Mahalnya mahal hal qalab. Nah, ngono lho. Iso awakmu nggawe buku ngono kuwi. Nah, njuk apa meneh? Sisi pandangnya iki golek iki lho carane nggawe buku. Nah, sehingga nek kamu judul-judulnya mau kan ada uzakah, satu adalah rukun. Pertama adalah misalnya niat niat. Pembahasan pertama misalnya sub A adalah apa mau pelaku niat. B apa kaifiyatun niat. C apa waktu niat, mahal niat, apa ngono lah. Iki nek ngono kuwi engko awakmu pas menghadapi suatu masalah penak. Oh, ini urusannya adalah ada zakat. Ada zakat adalah yang harus tercapai rukun 2. Rukun ini nanti aturan-aturannya mengikat seputar pelaku dan sebagainya. Nah, ini tercapai semua atau tidak? Kalau tercapai semua sah. Ngono ae lho. Enak toh? Nah, tapi untuk mengatakan tercapai semua atau tidak, awakmu harus menguasai semua tadi sub-sub yang diikat oleh aturan. Ngoten lho. Misalnya, oh iki sing melakukan adalah wong wedok. Ada ndak tadi? Syarat pelaku itu harus laki-laki, ada ndak? Pelaku niat ini. Tidak kan? Nah, syaratnya harus apa? Pokoknya malik atau penggantinya lah inilah. Nah, penggantinya siapa? Wali. Nah, niat itu wajib. Pelaku asli tidak bisa ta'adzurot. Niat itu ta'adzur dari pelaku karena pelakunya maslubul ibarah secara syariat. Ucapannya, niatannya, bahkan pekerjaannya itu tidak muktabar. Cah cilik ya. Awakmu disodakoi cah cilik sah kok gak? Hati-hati loh, cah sing rung balik nang pondok nyodakoi awakmu pikiran ya. Nah, termasuk ngongkon mijeti lah. Hati-hati loh, bayar ujrah awakmu. Cah-cah sing rung balik aja dikongkon-kongkon awak bayar ujrah. Mergane apa? Mijeti ku apa jenenge? Tabarruk. Ya toh? Awakmu njaluk tolong dipijeti kan tabarruk ya. Tabarruk dari siapa? Dari sing mijeti dah. Nah, cah sing rung balik ahliyatu tabarruk kok gak teli. Dia tidak ahli tabarruk, berarti ya harus ujrah awakmu. Jangankan dirimu. Nang kitabe ya cara anakku ya. Ya dikon mijeti mbae saka putri ya Zainuri. Wajib ujrah kok gak? Wajib ujrah. Tapi nek bapakku tapi wis mati. Nek bapakku sing kongkon ketoke gak, aku sing kongkon gak karena saya walinya. Ngono lho. Apalagi ajnabi ngono lho, simbahe dari pihak ibu ngoten. Dadi sampean nek duwe anak wedok sampean putune nek urung balik aja kok kongkon-kongkon. Nek wis balik ya kongkon oleh tapi gak oleh maksa ya. Gak gelem ya wis ngono lho. Tabaruk mosok maksa. Ngoten. Anakku wedok-wedok. Ngoten. Kuwi nek arep perwira nemen, nek gak sok mben ya enteni nang akhirat nagih deh. Biyen aku mijeti awakmu, biyen aku urung balik lho ngono. Nah akhirat awakmu tahajude jaluk deh. Lah nek ben gak jaluk piye? Dieling-eling nek urung bayar kuwi. Besok nek wis balik paranono mbiyen awakmu tak kon mijeti aku ya urung hari tabaruk. Piye dibrokke ya. Yuk trik kita nek riyaya, nek enek sing apa kepangan aku, hake sampean mbuh tenaga mbuh duit halalno ya tak halalke kabeh cukup urung kuwi. Ora diperinci satu per satu lah kuwi tugas sing basul masalah. Nek iku sukut aku luwih seneng malah ya. Sedanten kalepatan nyuwun pamunten enten dolim-dolime mbuh tenaga mbuh bondo dihalalaken nggih sami-sami ngono. Nek iku cukup sip pisan. Ndak usah diperinci. Tapi kan potensi kuwi. Nek umpama diomongke tapi lu nek kuwi gak tapi kuwi. Nek kuwi aku gak ngalalke kuwi ndang bayaran ngono lah. Potensinya kan seperti itu. Saat di global dia ndak tahu. Dihalalkan tapi saat diperinci berpotensi tidak diridhoi. Nah, ini kan berarti meridhoinya ngalal jahli. Nah, ini wajib pokok mbiyen wis nek golekno hasil basune piye aku lali. Mbiyen wis tau dibahas. Terus wa takfi lan nyukupi. Nggih. Mau piye urung rampung? Niat itu wajib dan ta'adzur dari yang pelaku asli yaitu malik maka digantikan oleh wali. Seperti ikhraj itu kan juga nguwehke nang fakir miskin itu tidak bisa yang sebenarnya terkitabi siapa? Malik ya, muzaki ya. Lah, tapi saat muzaki ta'adzur maka digantikan oleh wali. Lah saat muzaki tidak ta'adzur dia boleh melakukan sendiri, boleh mewakilkan. Ngoten. Wa takfilan nyukupi apa niatul muwakili oleh niat wong kang makilaken. Muwakil itu siapa? Muzaki atau malik. Indas sorfi oleh niat indas sorfi yang dalam nalikane nasorofaken ilal wakili maring wakil. Ini adalah waktu niat ya. Waktu niat pas nguwehke nang wakil nang atine niat cukup. Ngeten, paham? Engko wakile gak usah niat neh. Cukup.
Bahkan sebelum sorfi juga wis oleh ya. Pas apa? Memisahkan atau setelah memisahkan sebelum diwehke wakil juga boleh. Pokoknya di antara itulah mulai apa memisahkan sampai tok, paham? Lebar sorfi ya oleh. Maksudnya sorfi ilal wakil diwehke wakil urung nek niat bahkan upama iki sedekah nek jahit ngono ya. Lah, jur wakil iki budal nek jahit urung tekan jahit tapi ade berubah pikiran tak nggih zakat wis. Cukup. Tapi jangan telat lho. Nek kadung ditampani jahit awakmu niat wis gak dadi wis dadi sedekah. Dan lu akhirnya wakilnya gak ngerti. Dia mau ngomong ya sedekah akhirnya gak masalah. Ada lho. Lu sing nampa ngertine sedekah gak masalah. Karena apa? Rukunnya mau loro tok toh. Apa? Niat dan tok. Paham? Niat itu tidak harus diketahui oleh orang lain ya. Masa niat harus ngerti wong liya? Ndak toh? Dan nah iki wong becek niat oh zakat iso. Tapi cara wajib beras ya beceke beras. Iki nek pas kecoba lah minim sekali tanggane duwe gawe iki nek aku becek ya wajib zakat. Engko gak apa kebutuhan gak tercapai aku tapi nek zakat tok gak becek ya gak pantes. Nek becek tok gak zakat kok ya dosa. Ya kuwi wis awakmu nggo beras nek tanggamu kuwi. Ngertine kono becek. Kene niate zakat tapi dengan syarat tercapai harus sing dibeceki ya mustahik lah akhirnya. Tapi nek gak kepepet gak usah dipraktekkan ya. Medit men. Nah, ini nek kepepet. Nek gak yo kita akan double. Artinya kuwi sampean becek aja diniati ngutangi lah. Oh sok ben kono arep becek atau gak karep-karepe lah ngono kuwi. So iki adalah sumbangan bantuan lah. Bantu isane aku mengkene iki ojo malah apa ngarep-arep sok ben dibeceki gak usah. Mbok sok ben dibeceki mburak ya wis. Dunia mau nek kepepet ya mau zakat. Becek diniati zakat. Terus walau nawa al muwakil wahdah, artinya muwakil tok sing niat wakile tidak ngindat tafriqatil wakil ya. Jazakot ngan tidak ada khilaf, paham? Saat wakil memberikan pada mustahik wakile gak niat tapi muzakine niat, muwakile niat, ini tidak ada khilaf jelas saya. Sing khilaf mau kan niat yang dilakukan pas nguwehke nang wakil, pas wakil nguwehke nang mustahik tidak ada niat lagi ya. Kalau ini ada niat lagi dari muzaki walaupun wakilnya tidak ini kotngan. Paham? Nah, awas yang dikhilafkan tadi adalah niat ngindas sorfi ilal wakil tok. Tapi nek ngindas sorfil wakil ilal mustahik lah kok muwakilnya niat munio wakil gak sah. Paham? Dan lah sehingga nek mau sing khilaf yaitu ngindas sorfi ilal wakil mukabilnya mengatakan wakilnya harus niat saat sorfi. Paham? Jadi aku ngwehke nang awakmu nyo iki telung wehke iki di zakat iki weh nang fuqara. Aku wis niat. Iki menurut mukabilnya kok pas ngwehke harus niat lagi. Paham? Ini aku pas awakmu ngwehke aku gak niat nek aku wis niat nek wis awakmu gak usah niat gak apa-apa, paham? Saat sorfil wakil ilal mustahik kok muzaki itu niat sudah wakil ndak usah ini muttafaq sah. Tapi nek muzaki saat memberikan tidak cukup pas ngwehke tok ini khilaf. Yang asah tetap sah. Dan terus wal afdalu tawi kang luwih utama iku ayan wiya yen to niat sapa al wakilu wakil ngindet tafriqi ing dalem nalikane ngedum ing atase mustahik. Aidan halimalih padha karo muwakil ngindas sorfi ilal wakil. Ini maklum ya karena tadi khilaf berarti sing aula ya, sing afdal iki gak oleh nek kitab afdal aja diganti aula ya. Afdal, sing afdal adalah ya niat lagi. Ini maklum karena apa? Khuruj minal khilaf. Wis maklum toh? Kalau ada khilaf maka yo sebaiknya kita khuruj minal khilaf. Jadi pas sorfi ilal apa? Wakil itu saya niat, engko wakile hendaknya pas membagi niat lagi. Ngono mergane ben iso dianggap sah oleh semua pendapat. Dan jadi kamu nek dikongkon ngwehke zakat kok niati, pas ngwehke niat ini sebagai zakatnya zakat malnya si A. Ngoten lho. Utawa enggak usah si A ya ora apa-apa. Pokoknya sebagai zakat mal nang atimu ngono lho. Atau sebagai zakat fitrah mau. Walau dafanga nang ati tok, nang ati tok.
Walau dafangalan lamun awes apa wong ing zakat ilas sultani maring sultan kafat mongko nyukupi apa niatu niat ngindahu ing dalem nalikane ad-dafni ilas sultan. Ad-dafni ilas sultan. Dan walaupun sultannya setelahnya tidak niat lagi pas membagi pada mustahik kafat ya. Wa fa illam yanwi mongko lamun ora niat sapa malik aingin dafni lis sultan aingin dafni lis sultan lam yujzi mongko ora nyukupi lam yujzi mongko ora nyukupi apa al mukhraj aingani zakah tidak mencukupi yang telah dia berikan ke apa sultan sebagai zakat ngalas sahih miturut pendapat as-sahih. Wa inna wa senajan niat sapa as-sultanu sultan aingindal kismah. Saat sultan niat tapi pas mustahik malik itu memberikan pada sultan belum diniati belas gak sah walaupun sultan yang niat. Paham? Muqabilu sahihnya muqabilu sahih gak bisa dipakai ya. Itu mengatakan yujzi bila baik sultan niat atau tidak. Woi, iki gak nek niate blas berarti ya. Paham? Malik diweke sultan itu tidak niat ya, fa illam yanwi. Kemudian sultan memberikan pada mustahik niat atau enggak, itu tetap sah menurut muqabilu sahih. Ora nek niate. Kok bisa seperti itu? Lah ini mungkin ikut qaidah itu. Apakah ngadah itu yung jalu mangzilatas sarti atau tidak? Dan sing muktamad yung jalu apa gak? Tidak. Mulane iki sing asah gak sah. Nek sing apa sing muqabilul asah kan yung jalu mangzilatal apa kuwi? Sarti. Berarti apa? Muni gak niat, sultane tetap dianggap niat karena apa? Ngadate sultan membagi harta itu adalah harta yang wajib. Ngaten lho. Nah, sehingga ngadat bisa mengkoidi fi'lus sultan. Ngaten lho. Tapi gak oleh dipraktekke ya muqabilus sahih. Kita yang sahih yaitu apa? Nek dia tidak niat maka walaupun sultan niat tetap tidak sah. Ngaten. Dadi pas nguwehke nang ngamil harus niat bareng karo nguwehke atau sebelumnya boleh ya setelah ifros atau bareng ifros. Wal asahu wa ananiyata ini juga wal asah wa ananiyata salah wal asahu tapi pendapat al asah iku annahu sak temene kelakuan iku yaljamu wajib as-sultana ing sultan apa anniyatu niat ainia batan nganil mumtani ainia batan nganil mumtani idza akhadha ing dalam tatkalane ngalap sapa sultan zakatal mumtani ing zakate wong kang kacegah saking nekani zakat. Wong sing gak gelem zakat kan diambil paksa. Sehingga dia gak niat wong diambil paksa. Lah nek ngene iki engko sultane harus niat. Paham bedane karo sing mau? Sing mau tidak ambil paksa, mau njen dafmu tapi tidak niat. Oh gak sah iki. Paham? Nek iki gak dafmu tapi diambil paksa oleh sultan iki jelas dia tidak niat wong mohok. Ngoten ta? Nah, engko sultane niat pas membagi nggih yaljamu as-sultana an-niat idza akhadha az-zakah idza akhadha zakatal mumtani. Paham? Harus niat. Muqabilnya tidak harus niat lagi. Lah ini sah atau tidak ya? Saat maliknya itu mumtani kan gak niat, piye? Sah apa gak? Idza lam yanwi al mumtani indal ahdi minhu qahran ya fa inna wa kafa wa bari'a batinan wa dhahiran. Paham? Delok nek apa kuwi nek kuwi dhek pas dijupuk paksa akhire mikir. Pas dijupuk paksa nek sultan mikir lha iki ora tak niati apa enggak dijupuk, tak niati ya dijupuk tak niati wis. Berarti wis gak mumtani meneh ya. Dia disebut mumtani hanya bi'tibaril awal ya. Nah ini jelas sah wis ya. Pas dijupuk sultan paksa akhirnya diniati zakat sah. Paham? Lah saiki nek utuh gak dhek tetep gak niat. Ngoten niku njuk diambil sultan nanti wajib niat ya. Nah, kemudian cukup gak dengan niate sultan tok niku setelahnya wa anna niyatahu. Aiwal asah anna niyatahu. Lan sak temene niate sultan ikut takfi nyukupi apa niata sultan.
fil ijza. Paham? Oh, nek urusan mumtani sing niat sultan tok sah. Nek sing awal dafni tadi tidak sah ya. Ngeten. Muqabilnya mubaqabilul asah la takfi. Setelah itu faslun la yasihu takjilu zakah. Pondian alhamdulillahirabbil alamin.